Kita sambung sesi pembelajaran kita untuk topik yang terakhir dalam subjek Vibration BDA 31103 iaitu chapter yang ke-8 Introduction to Sound. Dalam Introduction to Sound ini saya akan terangkan kepada para pelajar berkaitan apa yang dimaksudkan dengan noise dan bagaimana pengukuran noise ini dikira dan kita akan lihat secara asasnya bagaimana sesuatu noise itu terhasil ataupun sesuatu sound itu terhasil. Jadinya ianya adalah asas sahaja untuk belajar mengetahui lebih lanjut berkaitan dengan akustik dan seterusnya bagaimana sebagai seorang engineer mereka mengawal kebisingan di tempat kerja. Okay, what is sound? Sound is a common part of everyday life. I do believe that every people in the world need a sound because in our communication we also produce a sound. Sound is one of the communicator device or communicator approach which can give the information, which can transmit the information or an order to everyone during the working hours. And then point number 2 is enable spoken communication. Somehow that's why kalau para pelajar lihat di mana kalau orang yang bisu itu normally dianya akan pekak juga. Sebab apa? Sebab mereka tidak faham apa yang dimaksudkan oleh seseorang yang melontarkan kata-kata kepada mereka. Dan many sound are unpleasant or unwanted. Ada banyak bunyi yang kita tak nak terima, especially di industri, iaitu bunyi yang disebabkan oleh getaran-getaran mesin yang terlampau kuat, bunyi disebabkan oleh exhaust fan, bunyi disebabkan oleh cutting tools dan ianya dikenali sebagai noise ataupun kebisingan. Kebisingan inilah yang boleh menyebabkan penyakit pekerjaan iaitu yang kita gelar sebagai noise induced hearing loss. And then sound also can damage and destroy. Example, a sonic boom can shatter windows. Yang ni kalau rumah-rumah berdekatan dengan airport, somehow ianya boleh menyebabkan window itu crack disebabkan oleh tenaga. Tenaga noise ini adalah compression and rarefaction of air molecule and deviate from the reference axis ataupun deviate from the natural axis. And then the last point is most unfortunate case is when sound damage the human ear. Sebab human ears ni basically ianya mempunyai 3 struktur, telinga luar, telinga tengah dan telinga dalam. Dan bila telinga luar ini melibatkan gegendang telinga ataupun eardrum dan somehow ia juga boleh merosakkan telinga tengah yang mempunyai 3 ossicle bone iaitu malleus, incus and stapes. Dan yang terakhir adalah telinga dalam. Somehow apa yang sebenarnya medical practitioner protect adalah untuk memastikan setiap orang ini menjaga hair cell. Sebab apa? Hair cell ini bila ianya telah patah, ianya tidak akan tumbuh kembali. Okay, basic terminology of sound. First kali bila sound ini unitnya kita akan gunakan adalah decibel. Nanti saya akan tunjukkan kepada para pelajar bagaimana decibel ini terhasil. Deci adalah 10 to the power, Bell ini adalah nama Alexander Graham Bell. Alexander Graham Bell ini telah mewujudkan, telah menghasilkan unit ini. Decibel ini sebenarnya adalah dalam bentuk ratio. And then what's defined by decibel? Decibel is a unit of level when the base of the algorithm is the 10 roots of 10. Maksudnya ianya menggunakan logaritma scale, bukannya linear scale. Dan poin yang kedua adalah decibel ini basically ianya diukur dengan menggunakan A weighted. Pemberat A ini adalah representing the human perceive. Sebab kita manusia, basically kita akan ignore ataupun neglect the low frequency. Kita akan lebih perceive more than 500 Hz above until 8,000 Hz. And then unit representing the sound level measure with the A weighting network on a sound level meter.
So weighted ini kalau nak lebih mendalam, ianya mempunyai banyak lah. A, B, C, sama bila kita involve dengan environmental assessment, noise environmental assessment, ianya menggunakan C weighted. And then seterusnya adalah dose. What's defined by dose? Dose adalah the amount of the actual exposure relative to the amount of allowable exposure. Sebab tu ianya mempunyai nisbah. T exposure dengan T allowable. Mana kita T exposure ni adalah depends on the working duration. Contohnya seorang pekerja itu terdedah terdedah pada tempat kerja yang bising selama 2 jam. So kita akan letakkan TE ni sebagai 2 jam. Dan contohnya pendedahan tersebut adalah 85 dan mengikut kepada regulation occupational Safety and Health Noise Exposure Regulation 2019, the maximum allowable that an employee can expose to 85 dBA is about 8 hours. So kita akan bahagikan 2 bahagikan dengan 8 akan dapat 1/4. Basically pekerja tersebut akan menerima about 25% dose. Yang itu adalah bagaimana contoh. Nanti cara pengiraan saya akan tunjukkan pada slide yang akan datang. Okey, dan seterusnya yang maksud equivalent sound level. Yang ini adalah biasalah berapa sebenarnya L equivalent. Majikan akan tanya berapa sebenarnya pendedahan yang diterima oleh pekerja saya yang bekerja di bahagian welding. Sebab equivalent sound level ini kita akan ukur daripada tempoh masa mereka bekerja. Contohnya mereka bekerja pukul 8 pagi sampai pukul 5 petang. Dan equivalent ni punya dua aksis. Aksis horizontal adalah aksis time, aksis vertical adalah aksis dB, decibel. So sebagai seorang assessor, mereka akan mengambil bacaan, dengan menggunakan satu alat yang terkenali sebagai dosimeter. Dan equivalent ini adalah real life situation which the employer or the employee may be exposed to the noise of varying intensity over time. Sebab noise ini bukannya ianya constant. Ada yang bunyinya constant, ada yang bunyi steady state, dan somehow bunyinya lebih kepada fluctuative. Kadang-kadang ataupun intermittent. Kadang-kadang ianya berbunyi, kadang-kadang ianya tak berbunyi. Dan we need a measure of cumulative noise exposure by using the dosimeter. Dosimeter ini adalah salah satu alat yang diletakkan di hearing zone pekerja, di bahu pekerja lah. Dan alat itu akan mengumpul ataupun collect all the noise varying ataupun all the pressure noise variation, dan alat itu juga akan menghasilkan ataupun menunjukkan value of L equivalent. Dan somehow ada juga setengah mereka yang menganggap L equivalent ini adalah sama juga dengan L average. And those all the information in the introduction to sound is related to the acoustic study. So sebab tu somehow ada setengah orang yang menyatakan bahawa bila kita nak menjalankan kajian berkaitan dengan kawalan kebisingan di tempat kerja, seorang itu perlu mempunyai ilmu akustik. Sebab tu that's why kalau para pelajar berminat untuk mendalami ilmu sound ini, mereka perlu mengetahui asas of sound, fundamental of noise, and then also the fundamental of acoustic. Okay, what's different between the pressure and power? Dalam noise ini, basically ianya adalah pressure variation. Pressure PA, pressure equals to force over A. Yang ini adalah konsep yang saya rasa semua engineer tahu. Force dalam bentuk adalah kilogram, A adalah cross section area. Tapi pressure dalam noise ini range is very huge. So apa yang mereka convert, mereka convert pressure unit kepada decibel unit. Dan seterusnya, apa itu power? Power ini adalah suatu kuasa ataupun suatu tenaga yang dihasilkan oleh sesuatu device, dan device ini menghasilkan ataupun generate the noise, and then the human will receive.
Kalau kita nak ikutkan analogi, analogi kalau dalam pada gambar presentation ini, sound source adalah berpunca daripada vacuum cleaner, dan vacuum cleaner ini menghasilkan watt, dan watt ini diterima oleh manusia sebagai bunyi bising. Dan pressure basically unitnya adalah Newton per meter power of 2 ataupun dalam bahasa mudahnya adalah Pascal. Dan kita boleh juga samakan dengan penggunaan air conditioner ataupun electrical heater. Electrical heater ini kalau kita nak ukur dia tahap kecekapan ataupun tahap comfort level, kita akan menggunakan temperature sebagai basic unit. So kalau kita rasa kita nak electrical heater kita menghasilkan 25 dB, so kita kena setting at the controller temperature is 25 dB. And then sound power or acoustic power is the sound energy emit, reflect, transmitted or receive. Ada 4 parameter penting ataupun variable penting yang digunakan untuk pengukuran sound power per unit of time. Sebab tu kalau dikodkan power ini perubahannya adalah bergantung kepada masa. Dan SI unit of the sound power is the watt. Ianya melibatkan masa, jadinya ianya dengan menggunakan watt. And then it is the power of the sound force on the surface of the medium of propagation of the sound wave. Jadinya ianya tidak melibatkan sebarang perubahan distance. Ianya melibatkan perubahan masa saja. Apa yang berbeza daripada pressure? Pressure ini melibatkan perubahan distance. Sebab apa? Ianya ada melibatkan A. A adalah cross section of area, di mana sesuatu tenaga itu melaluinya. Okey, dan seterusnya sound pressure or acoustic pressure is the local pressure deviation from the ambient average or equilibrium. Contohnya, kalau sekarang ni saya tengah bercakap dalam 80 dB, kemudian saya meninggikan suara saya. Baik, hari ini para pelajar, saya akan ajar pada para pelajar. Jadinya bila saya meninggikan suara saya, ianya akan menghasilkan sound pressure yang lagi tinggi, iaitu dia dah deviate daripada normal ataupun average or equilibrium atmospheric pressure caused by the sound wave. In air, sound pressure can be measured using a microphone. Yang ini adalah contoh sound level meter, dan sound level meter ni ada satu transistor di ujungnya dikenali sebagai microphone. And then in water, somehow they are collecting the sound wave using the hydrophone. And then the SI unit of the sound pressure is the Pascal. Ingat pelajar bahawa sound pressure level unitnya adalah Pascal dan sound power level unit dia adalah watt. Okey, yang ini adalah contoh bagaimana julat sound pressure. Kalau ikutkan yang paling hearing threshold adalah 20 power of negative 10 to the power of negative 6. Yang ini adalah manusia boleh mendengar lah, iaitu mungkin bisikan, mungkin suara yang amat perlahan. Jika duduk seorang dalam bilik, mungkin ada dengar bunyi-bunyikan daripada yang terlampau perlahan. Dan yang paling tinggi sekali adalah 100 Pascal. Yang ini dalam unit sound pressure lah. Jadinya in between, kalau para pelajar lihat, range dia adalah terlampau tinggi. Takkanlah saya nak cakap berapa sound level yang kamu perceive di tempat kerja. Tempat kerja saya perceive lebih kurang 1 Pascal. Tempat kerja saya perceive lebih kurang 10 Pascal. Sebab apa? Saya bekerja dekat airport. Jarang, memang tak ada lagi orang menyebut ataupun orang memberitahu pengukuran bunyi bising ini dengan menggunakan Pascal. Sebab tu ianya telah berubah kepada satu lagi unit yang well known, iaitu it's not a unit, it's a unitless. Sebenarnya desibel ni adalah ratio. Cuma desibel itu diberi nama gelaran supaya memudahkan seseorang itu mengingatinya lah. Dan daripada range yang terlampau besar ini, desibel mewujudkan a linear scale. Yang ini daripada 0 desibel
sampai 140 desibel. Yang ini nanti saya akan tunjukkan kepada para pelajar.